Орто Халыматааҕы реабилитационнай кииҥҥэ 18 күн устата сытан эмтэнэллэр. Ону сэргэ сезон аайы саастаах дьон бэйэлэригэр сөп түбэһэр дьарыгы булаллар. Бу сырыыга кырдьаҕастар хаалыыктаах хаамыынан дьарыктаннылар. Сарсыарда 9:30 чаас чэбдигирдэр киин кырдьаҕастара хаалыктаах хаамыыга туруналлар. Бу курдук 18 күн устата эти-хааны чэбдигирдэ, сибиэһэй салгынынан тыына аҕам саастаах дьон 2 чаас устата тыаҕа дьаарбайан кэлэллэр. Киирэ түһээт биһиги группаларын бүппүт, алтабыт, постоянно хаамабыт. Бу скандинавскай хаамыы үтүө өрүттэрин барытын бэйэбитигэр эппитигэр хааммытыгар билэн сылдьабыт. Биһиги дьоннор бу барыта бу саастаах дьоннор үчүгэй бөҕө астынныбыт. Бу бөлөххө хаамыынан дьарыктаныыны ким эрэ эрдэ саҕалаабыт, оттон ким эрэ саҥа дьарыктанан эрэр. Ол да буоллар бары биир санаанан хаамыы туһалааҕын бэлиэтииллэр. Онтон бары кинилэр аҕа уоннарын ааспыт ытык кырдьаҕастар. Спордунан дьарыктанабыт, хаамабыт. Хас күн ахсын спорт хаамыы алыс доруобуйаҕа туһалаах. Онон бу ураҕаллыбата булла үчүгэй бу хаамыыны. Илиим атаҕым кыайан барбат буолбута. Ол бу бүгүн наһаа 10 күҥҥэ чугаһаата сыл хаамтым. Наһаа үчүгэй, улам тэттэн иһэр курдукпун, хотя 82 саастаахпын да буоллар, хайтаҕара өссө урукку бодобуттан улаханнык түспэккэ хатан оҕуруот чэпчэкитик сылдьабын. Ити курдук эмтэнэн, сэргэхсийэн таҕыстылар Чэбдигирдэр киин төрдүс сезонун санньынааччылара. Александра Хабчарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.